gualọ egbe, a ghi gualọ egbe vbe internet, ẹzọ a ghi ya gualọ egbe. Ẹmwẹ egbe ghi gu egbe o, a ghi yẹn egbe vbe egbe ke, a ghi ye obọ kẹkan gbinna soko sisi vbe agege. Wa yerre ghe okuo ma he fo, emwi ne a ma he miẹn ọnii ọre eke ne a ma he yo, emwi ne a ma he ru ọnii ọre ẹki ne a ma he do. Fi werriẹ, fi werriẹ, iwan da ma na yọ ọmwa so. Pray for all sinners, Holy Mary. Go into the heart of evildoers on a daily. Teach us how to love, hate is never what we cherish. Ẹghẹ ne a ya gie ma sẹ vbe ne a ya gu ivbe Tom and Jerry. Ah, arhuba ma do lele ye ọmwa gie. Olighi na sa ya koko emọ vbe amwẹ. Ọ wẹ irẹn la nẹ ne ọ lẹ ẹre ne police. Ebu ẹsẹ ghẹ bun vbe ẹkhokho, eso gbe ighogho. Asemota. Ee. Asemota. I wa wẹ ne irẹn, wẹ mẹ la wa wẹ sukuu wẹ khare nẹ, wẹ Billy, wẹ Blackie. De wẹ kpe ni Blackie. Asemota nọ, wẹ rre nẹ. Abi mẹ na bi wẹ. Oya nọ, yọ, ya vbe bu wẹ a dee. Now, I na wẹ, ọmọ na ya tie Tony Ransi. Ẹ yọ. Aruba nọ, Aruba vbe kha na. Tony Aruba. Yes. Ẹhẹn. Ẹ ghi do fo vbe kini do. Ẹ tu mẹ kha, u ka ọ deghi. Na wẹ vbe na, ọ too much gbẹdẹ. Ọ ya vbe bu wẹ a dee la. Do rre vbe ba otu wa ye vbe ọkpa. Mẹ mẹ wẹ ki mẹ ku wẹ ko tu wa ye. Na vbe a gu Tony Aruba kọn. Na vbe wẹ, mẹ vbe ọkpọ wan. That's what I came for. Unu a si squad ma. Unu ku wẹ weak nẹ. Unu wa ghi ma ya fẹfẹ na. Unu lulu lẹ ma wa lẹ. Wẹ ti esa fẹsi a. Ẹ ma ti esa fẹsi. Osisi a de gbo. Ma de yo a. Wẹ ti du eni baba. Egbe khin nọ wa nẹ. Wẹ sẹ ti esa fẹsi. Izegbe wẹ amwẹ. Wa se wiwi, wa se wiwi amẹ a. Ẹ mẹ se wiwi ni amẹ, wẹ amẹ du mẹ kesi, e wiwi. Awa bua. Ejọma, gọyi. Ni mẹ di ba yan. Ugboloku wẹ wọn ẹvbi nẹ. You no fit do wetin we dey do. Baba squad. Ma ya pa. A ya mu ima. Ke bo ke fi ba ima he ahọn baba squad. Ọwọ mẹ. Epa ide nẹ o. Ọ na ne ma wẹ ẹgbẹ unu wa fi bọ ye mi nọ tọn. Awa ma rọ, du wure ba, ma. A gbẹrẹ wo na mẹ wẹ, Tony Aruba, kọ kun ehọn, ma mẹ pa ni wẹ, ive tu bu wa de, wo ye mẹ gbọ vberriọ, mẹ ya fun baba squad. Na ka. Wa fi mi a. Ibu wẹ yan pa. Wa fi mi a. Gẹ, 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 ẹ ka ore ma gẹ, gẹ. Che, na your eye dey look o. You dey craze. Ya rock you. I will rock you to die. I will rock you. I will. Oh, somebody pay me an extra kwa. I will rock you die. Ejọma ni sẹ ọmọ. Ajọma. Achema, I dey stupid. Carry you for head here. Ọkwe black, you know. Abeg, you wan continue? On guard. Muna cover everywhere. No Satan, no. Cover me o. Just do this. Cover me. No comot your eye for. No, no. No say your mouth. No, no, me. Cover me. No shake. Always on guard. Twice. Ama you be. You dey craze. Brother, you dey craze. I mean, if you no dey call like that, you no dey look face. Waka. Okay. No lele, man. For this ghetto, na we dey run things wey dey make everywhere scatter. Bros, Baba, wetin dey happen? Please, I'm actually looking for number 34. Oh, I hear that one, sir. I no dey like all those kind plenty English. You know, if you don't follow this road now, just dey go. You go by the right for the old seat at 4. If you don't sit at 4 for that side, turn to the other side, sit at 4. Na him. I was actually told that it's by the left side of the road. Oh, I no dey like all this kind plenty matter. Na we get this zanga, we get this area, we get this ghetto. Me dey tell you say, me, 34 dey by the left. If you no see am, enter right, just dey find am, dey go see 34 now. Let me tell you now. No, brother, you dey go church. Eh? Abeg, first time I take money, you know, I take money. Okay, okay. Eh, correct G. Na one you be. Na one you be. Ah. Bro, so the money dey inside there. Na so many. Bros, make you do this one like that. Big this, ma like it, ma like it. Sunu, why, wetin dey happen there? You go make some money for me. Wetin dey sup there na, mama? See me na see o. Na this okoro na, you tell me say you dey find, we Agbala dress, you no get man. Now say make you do, you know, na me. Ah, oga, you give us something. Give us something. Shebi et we yo brother. Eh, no. Eh, suppose do something for us. No man, no man. Yes, yes. Whoa, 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 whoa. Actually, my wallet was here, and I can't find it anymore. I actually refilled my tank from my wallet. Mama Zele, my wallet is here. I can't. I like it, As you dey speak English, wetin happen? So my friend come swallow the wallet, abi come change? I no know. No, I mean, I swallow wallet. Why this one dey talk like this? Give us see, see dey speak English. Ah. I said my wallet was here, but I can't find it. Hey, Oga, we'll beat you here o. Oga, I go beat you. We'll beat you now. Na we get here. Person show you road, na for you to do something. They say, my wallet was here. And then wetin dey speak? I go break your leg, Oga. I go. Eh, tu we wese rokpia na. You wese na. Person do you go, you. I can't find my wallet. Una tie you, una, oya, dey go, dey go. Get out, get out, dey go. Oga, we go beat you. I'll beat you now. Dey go, Oga, you no get money, dey go. Dey go. Dey go, you too broke. See person, person, who, my way for the one na. Oga, dey go, dey go, dey go. Carry your car comot for here. Your black car, you dey mad. Hey, what your face? Much owó dey inside there. Owo dey na. Eh, everywhere clear. Everywhere stop bubble. You smart o. Hey, come here, come here, come here. Ah, wow. Yuki. See me. You dey. Ah, wetin dey sup now? You dey. Yuki. Wetin dey worry you? You pass like that. Hmm? Yuki, Yuki, Yuki. Wetin dey sup now? Which day this one start? Come here, come here, come here. Stand there. See. Wait oh, babe. I dey here. I see you now, no be Lati. You dey here now. You dey see me here? I see you, you full ground. This girl no serious. No, she no serious. So you no sabi greet, abi? Sure. You dey craze. Hey. Eh? Ah, ah. See, see, see. I no get patience at all. I no get am. You understand? And I be very nice person. But if I say you do something now, you no do, I fit beat you. I go beat you. Na so now. This na oppression now. Ah, ah. Oh, because you no see my squad, abi? Because say na me dey waka. Now na wan oppress me, eh? That's my Lati. Na three things I need from your body, so. Oh, yeah? Clear. But if you no do am, wahala go dey. You understand? Peace dey now. I need your glasses and your bag. Na so now. Na so. No be our own, na your own na. Ah, ah, Lati, na your own, collect am. My glasses? Yes now. I dey use am now. You dey craze? Give me the glass say you dey use am. Pull am. Yourself. This market una dey price so na no fit pay o. Get market. Na no fit pay o. Na no fit pay o. You can wait, wait. This let's go, I like am. Eh. See this let's go, eh? I go use am ball out tomorrow. You know na. Everywhere for. She say she like your shoe now. Oya, give her. Give her the. I go slap, I go beat you now. Give me the shoe. You dey craze? Abeg, me I owe you. If I slap you, you go hold me take pull your shoe. You dey craze? See, you no get sense now. You wan hold me take pull your shoe? I no get that time. That patient no dey. I wan. All this thing wey you put shoe for, I dey tell me say you wan hold me. Give me, give me. I be your babe. Your father. Correct. See this, let's go. Everywhere don no no. See the let's go. Oya. Lati see. Hey, today, eh? Na that price o. Run comot here, you no get sense. Na that price o. Your father. Na God go punish you. God go punish you. God go punish you. So this is Oligi boyan, aruba. Ẹghọ ma sọma, aruba. Ẹghọ ruọ, ẹghọ gha, aruba. Ẹye mi mama, aruba. Oligi boyan. Hey. Crash. Good afternoon. Good afternoon, boss. Ukwu ne uwa tuẹ dẹgbẹ. Elamogun ma tuẹ. Ogun ọ gbuẹ. Ogun ne ọ khian gbuẹ. Wa tuẹ la mu gu ma mi wẹ Ogun sẹtin gbe uẹ. Chairman, Ogun don kill them now. Ọ ma mu ẹ. You don fear. You must sit down and control my territory. Eh? Boss, I dey vex. What? No vex, boss. Shut up! Boss, I dey vex. Shut up! Ah! Obi na wan know ne. You have the courage. Baba, pay me money. No wan pay. Na who go kill now? Don waka. Don no pay now. Yeah. They dey make me pay anyway. Eh? Confirm. Oi, tame Blackie. Tame Blackie wẹ Ogun hia gbe. Tell Blackie say, make Blackie gba egbe. Ah. If Blackie no gba egbe, a gba ẹre fua. Chairman, confirm. Tell Blackie make he gba egbe for me. If Blackie no gba egbe, a gba ẹre fua. Men up! Chairman, na me, Tony Aruba. No, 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 no. No, wo mi wa ja no. No, rhie, rhie, ma na rhie no. Oga go say no, na me. Chairman, easy now. Tony Aruba. All this one na small. Tell Blackie. Tell Blackie. No be threaten o. Na promise. Send this guy. Collect anything wey dey your hand. Hey. Collect am now. Leave am, leave am, leave am, leave am. Una dey, Chairman, make I collect am now. Come, una dey craze. Come here. No worry you. You dey craze. Eh? My chairman dey talk with a voice. Come here. How much dey with you? Come here, come here, come here. No worry this one. Send this guy. Come here. Wow, boss. Boss. Who you dey pump chest for? This one. Yeah, move now. I'm a baby. Boss, I dey feel you, but you dey burst my morale. When we fit dey do boom. No be lie o. Because some wey kpokpo don dey burst, burst everywhere. We need to get busty hole for somewhere here. So, e go make sense o. Wait, hey! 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 I wey dey sup, fuck up, fuck up. Ah! Wetin happen? This one na fuck up, big time fuck up. Wetin dey sup? No be Tony Aruba. Tony Aruba come meet us for where we dey flex. He no pay us. We don pay for wetin we chop, we don pay for our drink. Tony Aruba come meet us say, man, wetin dey worry us? This one no be black boy. Now we say, eh? The next thing, Tony Aruba say we no fit move without say we no pay for a drink. Hey, Tony, na sasa koi ma. Hey, Tony Aruba ye zua. For this ghetto. You see why they get problem with this guy? I tell you say, make everybody dey mind their business. If you no comot go dey drink for that kind place, you no go get this kind problem. Tony Aruba wan push me to the wall. He wan make we activate. So that as we dey go, as we wan reinforce, they go wan push us. We fit collect. That one na why we go lie low. We go give am chance. I'm saying we go there and we shut them down. Confirm! Go. Baba Blackie, you too cold like cold water. Na make Na make all these boys dey do anyhow. Tony shoot come from my pocket, collect money, take pay for drink wey he drink. Fuck up. Baba, na your boy wey kpo. Hey, calm down, calm down. See, before month end, we go activate. Una relax. Ekwete, ekwete, kpọkpọ show you comot. Aruba answer your call, kasala dey your domot. Ekwete, ekwete, kpọkpọ show you comot. Aruba answer your call, kasala dey your domot. Ekwete, ekwete, kpọkpọ show you comot. Aruba answer your call, kasala dey your domot. Ekwete, ekwete. We no be padi. Zọgwọ, you too make mouth, you no padi anything. Wow, na we dey run things for this place. Na we win na. Comot for here na. Small, wey you no blow your head. Forget the level wey dey there. Don't look for the blood o. Village blood. Na im make you go go 6 feet today. You know say all die na die. Then so, mama. Yeah, I don't know. Na me na. Ya gba mwẹ na ya. Eh? Wẹ vbe ofẹn na. Eh? Aroba, Aroba, you too big o, you too big. Aroba, where I go keep your matter for my heart. Too far. Boy, you too big now. Baba, say move. Bros, I dey come say na you o. Ọ wẹ ne a ya gberra ghe obiyọ ọmwa, ẹ ghi tue egbe khuẹn ne egbe, a ghi gualọ egbe vbe internet, ẹzọ a ghi ya gualọ egbe, ẹmwẹ egbe ghi gu egbe o, a ghi rẹn egbe vbe egbe ge, a ghi yo. Olighi vbe oyan, Aruba, ẹghẹ ọmwa sẹ ọmwa, Aruba, ẹ orhuọ, ẹ oghagha, Aruba, ẹ ye emwi mama, Aruba, olighi vbe oyan, Aruba, ẹghẹ ọmwa sẹ ọmwa, Aruba, ẹ orhuọ, ẹ oghagha, Aruba, ẹ ye emwi mama, Aruba. Your movement no dey always make sense to me o. You waka anyhow, ka so ka for wa so so here. You are always walking alone. So waka no your clear. You dey waka anyhow. You dey waka kuruke. Because of woman, you go fit go anywhere, waka anyhow. Like I mean, you know one thing. If you hear kwazi, you just go down. No be lie o. That one na why you need to use akanuche. Always watch your back. I dey tell you o. No be lie o. I dey tell you o. Leader, I dey cover to spiritual matter. Hey, ADC, na confirm word na Capon talk so. Me, you know the way you dey waka, you waka. Obi agbe agha eke. Wa fẹfẹ ma yọ wẹ. You dey hear am? Na so Dido dey talk. You should always learn to walk in peace. When time, but when I watch you well, you go walk so, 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 so. I dey the house. I dey hail you. Ah, baby, how far? My babe, I no just fine at all. I hope everywhere good. Abeg, forget my face when you dey listen to wetin I wan talk. Make I yarn. Eh, baby, yarn, we dey here, no matter. Make I yarn. Go ahead. No be when I go begin dey yarn now, you go say I dey yarn apata o. Baby, talk to me, how far? Me go agun agbe so, eh? Eh, see, the way you take dey run your things for this ghetto, I no like am. You dey kill my morale. You dey drop my morale, and e no suppose be like that. Wetin dey sup? You suppose know say me dey give you ginger. I dey always swagger. No, no, baby, you no trust me. I go cover my babe. You no dey ginger anything. You suppose dey ginger the swagger, make e dey sweet me. You no dey see the way Tony Aruba and the babe take dey follow each other back to back. The babe dey give am steady marking. The babe dey cover am up, anything wey e dey do. But your own case, e go different. Why you no dey flow? This thing wey you dey do me dey piss me off o. Baby, leave that thing. Babe, Tony Aruba movement. Tell him where they for. Our paro. Na slow and steady. Babe, no now. You dey compare me to Tony Aruba. My movement na calculated attempt. I dey attack, I dey activate in a Rambo style. While Tony Aruba, any wa. Baby, calm down, consider. All this your big, big grammar, you no dey enter you. Mona dey do well for this ghetto, 'cause I know say me, eh, I be killer. I'll go people house, I'll thief them, they no see them again. Make I miss you. Chief, chief. My babe dey marry. Me dey always cover you, you know. Wetin dey happen? See, Tony Aruba o. Tony Aruba and him babe matter. I carry Aruba. You see? But see the way that, if you see the way he and him babe, eh? See. They dey drop kelebe, dey come this corner. Eh? No be lie now. I dey tell you, man. Na wetin I see with my, una no dey hear. With my eye. You see, you don for this ghetto. No be lie. You don set again. Don set again. Everywhere. No, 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 no matter. Calm down, calm down. Na make me quarrel with you just now. Make come, make just lie. Confirm. No more night movement, no clubbing, no party, no enjoyment. Understand? That's why, babe. I cover my babe. Cover them. Dey with me. Legit. Mo. Boss, I dey with you. No, no shaking. No, cover, cover, cover am. No shaking, no shaking. Mo leave this junction. erha ghe obi yọ ọmwa, ẹ ghi tu egbe khuẹn ne egbe. A ghi gualọ egbe vbe internet, ẹzọ a ghi ya gualọ egbe. Ẹmwẹ egbe ghi gu egbe o, a ghi rẹn egbe vbe egbe ge. A ghi ye obọ kẹkan gbinna soko sisi vbe agege. Wa yere okpo ma efo, emwi na ma emiẹn ọyọn eke na ma. Má jẹ́ kí má ṣe léṣe ní ìsìn tó bá ní orí ẹ̀ ò pé ni. Your head correct. You dey craze. I dey ask you, you dey craze. Na you dey craze. You no dey fear me again. For wetin now? You know me now. Who you be? You forget wetin I first do you? Eh? The rain wey me dey go, you dey lose am. Wetin dey worry you? You dey like am make e dey fall. Who get the rain? Eh? Who dey hold am? I dey warn you. Goods wey suppose to come my side, you dey carry am. Take your time o. Take your time, I dey warn you. Tell am make e no cross my pikin path. If you try am, two of una na like this. Tí o bá ṣọ́ra, màá fún ẹ ní wèrè. Ọmọ mi ṣá, you know me before. No be say na now now you dey know me. See, if you first succeed that time, I go give you the level. No be this time. If care is not taken, eh, I go tell you who I be. Come make I tell you, that your pikin and you, una level never reach. Tell your pikin make e no near my pikin again, or else I go give am wetin e want. You know na. You no dey shame me. Shame for wetin na? Oh, gaga. Shame for wetin? Inu ẹghẹ, the time wey you don spend for this place, I don spend am. So wetin you wan take, wetin take pass me? Difference dey o. Wetin be the difference? Me, na we sese sese. Kẹnu ẹdo na ya khuọ mi. Mẹ na ẹbọ khin. You branch. Obi otọ. I say you branch. Na me be your motor. Yeah. Take your time. Make e no be say dem go carry your dead body go your village. You don die remain o. You hear me so? You don die remain. You even know where I for come. I come from Yoruba land o. From there Yoruba land, today dem start am. If you no take time, eh, I go take you drink garri for where Sango dey. I go take you drink garri for where Ọ̀rúnmìlà dey. All those one na back then, na before. Na before. Try me. Ayo bi ese, ya we se. Try me. Na you. Na me go take zese. You hear me so? Next time you see me like this and you stop my way, go see wetin I go do you. You know me now. I don forgive you like this. You know wetin I fit do. I forgive you. Try yourself. No dey hide, dey look me again o. Try yourself. If you hide, look me, I go tell you who I be. I say try yourself. Ma pass. You no get where you dey go. I just dey warn you. I dey warn you. Next time, next time you see me, you wele me like this, I go give you wetin you dey eat. Ọwẹ na ya gberra ghe obi yọ ọmwa, ẹ ghi tu egbe khuẹn ne egbe. A ghi gualọ egbe vbe internet, ẹzọ a ghi ya gualọ egbe. Ẹmwẹ egbe ghi gu egbe o, a ghi rẹn egbe vbe egbe ge. A ghi ye obọ kẹkan gbinna soko sisi vbe agege. Wa yere okpo ma efo. Ebode, ebode, kpọkpọ show you comot. Aruba answer your call o, kasala dey your domot. Ebode, ebode, kpọkpọ show you comot. Aruba answer your call o, kasala dey your domot. You know say you don tell me. You know say me Kwash, I too gbadun you. Because I like the way you take dey run things for this ghetto. I want make me and you dey. Make we dey run things together. Aruba, check me out now. Check me out. Imose. Iyewe. Wetin you see for Zogo body wey I no get? Any yansh I take dey give you, I go give you times 10. Check me out now. I be pepper o. Hey, Aruba, you see that move? You must say. You must say now. Sure. Well, sure. Anyway, what's happening now? Aruba. No be where. Na Aruba, na strong man. Hey! Aruba. Ekwase. Kwash. Aruba. Aru, baby. A blackie, eh, boyfriend dey well. Forget that thing. Wetin you dey talk? Who be Aruba? Only now. We go see now, now dey go. Aruba Salo. See the matter wey I dey clear you. say make she wan make you dey zobo. Babe, me tama wẹ. Eh? Eh? Yet, a guy no wan let me see road for this ghetto. Dey perere me. Blackie, dey perere me for this ghetto. You mean say Blackie? Baba, no make me come here now. I dey my kaba wey Blackie send the boy say me, make me come see am for your crib. Me na, me no fit mind. Shut up, shut up, shut up, shut up. Why you not? What's your man tama me? Oh, you mean I dey na? You know say na my cover for this ghetto. That make me come now. You mean I dey na? A girl get with waka well. Say you wan come take my man. Wetin come dey bring that one now? Eh? That's why you not list you, Baba now. Eh, me do tama wẹ na na. Me do tama wẹ na. That's when I settle. Sayo kọlu, kasala dey your domot. Olighi wo yanga, Aruba. Ẹghẹ ọmwa sọmwa, Aruba. Ẹ orhuọ, ẹ oghagha, Aruba. Ẹ ye mi mama, Aruba. Olighi wo yanga, Aruba. Ẹghẹ ọmwa sọmwa, Aruba. Ẹ orhuọ, ẹ oghagha, Aruba. Ẹ ye mi mama, Aruba. Olighi wo yanga, Aruba. Ẹ Kwase. Kwash. Kwase ro wa na yẹn mẹ. No, they want me say Kwase no dey listen. Ẹ Kwase, come outside. Kwash. Show your face. Correct. Iye. You know say for this ghetto, no matter girl I be, the result. But one side, you regard well. The matter be say, we wan know who Kwash. Go wa ko wa report him name. Make she comot her hand for my matter. Everybody know for this zanga, for this ghetto say Tony Aruba na my thing. Na my thing. Make she no chop my thing. Make she just dey her own lane. Ma dey my lane. That's why I come tell you. Before you come here say one kind matter come dey play for the ghetto, say they say na baby Zogo na do am. Una know my matter dey be o. Iye, I don already deliver my message. Take watch like that. Say Zogo, me Zogo, my head e no dey house. If I see am again, area go no no, no be say. Sam, don deliver the message. My godmother don come. Na the story. Atarodo na pepper, no be joke. Na pepper. I blame una. I no blame una. Na as una see the zanga na make am. Eh? See, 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 Zosa. I no blame una. Hey! Ọ wẹ ne a ya gberra ghe obiyọ ọmwa, ẹ ghi tue egbe khuẹn ne egbe, a ghi gualọ egbe vbe internet, ẹzọ a ghi ya gualọ egbe, ẹmwẹ egbe ghi gu egbe o, a ghi rẹn egbe vbe egbe ge, a ghi ye obọ kẹkan gbinna soko sisi vbe agege. Wa yere ghe oko ma efo, emwi na ma emiẹn ọnii. Shut up, oya na go front. Yàrá ìjà bàbá, oya go front. Everybody dey shout, everybody dey shout, bro, bro. Say na here you run reach, oya kọjá na, go there. Jabi, I go front. Tony, Tony, wetin dey happen? Okay, for my area, you wan come dey shout pra pra, you wan come dey shout pro pro. Say na you be, eh? Tony, go go away. When Moses reach river, wey he run from Egypt, as he reach river, my brother, he pass na, he divide the river. He perform miracle. Ọ na fian ifa. Ọ na gbera. Gbera. So my brother, we miracle we gbera. Na what pay you are. See road now. Tony, me and you no get problem. Ma wẹ ka guya. Tony, ọmọ ẹsẹ mi na. Okun khian gbu ẹ. Okun khian gbu ẹ. This one no. So you no dey fear. See, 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 you no dey fear. You no fear. Ọ ma mu oriri ma gbe kpe wẹ, eh? You come my side, eh? You come dey bang woman. Okay, okay, okay. Wọ Babekia. Okay, na you be Bangali. No, na you be Chukwudi. So you no fear. Ọ ma mu ẹ, oriri ma mu ẹ, u na gba. He said, "Wọ na dey side the man." See, na God go punish you. Big one. Na God na go punish you. Big plenty. Tony, na me o, Pele. You dey craze? My chairman dey talk, you see the para. You dey, woman, I swallow you, chop winch. See, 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 I want, see, oh, see, I want see that thing with this guy. Chairman, see, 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 see. Tony, ma ẹsẹ video. No, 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 no. See, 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 wait. Put everything on your body. Yo, orderliness, Ọlọ́run o, if you make a move, right? What's my brain? Ah, yeah, Babo, this eyeglass, Ọlọ́run. How do I look? The banjo, the banjo agbala. Get up, put everything. Wait, abi. me, but Ọlọrun, gold and silver I have none. Wetin Ogun dey kill you? You no pull, you no. I dey pull. Babo! Babo! Pull it! Relax. Pull. Take am easy. Yara yara there, o ma take it easy. Come on, pull something. Bamu yeke. Yara yeah. Ọlọrun. You come to my kukuki, you want to come and shout pra pra o shout pro pro. Eh, for where my Babo? Babo say, Ọlọrun, Ọsọ, Pele, Banjo. Pele, man, move. Yeah, man, move like this now. Pull everything wey well. Yes o, Babo o, Babo o. Ye, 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 Babu, Babu. Look at what he's using to shout pra pra and shout pro pro in our kukuki land. Yeah.